بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir soura Yasin. Donk, azordi, inshallah, nou get ayat 28 ziska 32. Donk, apre ki nou finn lir ki manier bann dimoun dan Antakiya, seki Allah dir, "وجاء من أقصى المدينة", sa Madina, sa lavil la, se Antakiya, kouma zot finn azir avek Allah subhanahu wa ta'ala, so bann anvwaye, savedir bann anvwaye de Sayyidina Isa alayhi salam, e partikilierman ena selwi ki apel Habib An-Najjar, rahmatullahi alayh, enn dimoun sinser ki nou trouve li finn fer dawa avek bann dimoun vivan, kan zot finn fer li shahid dan enn fason atros. Apre sa, Allah finn fer li rant dan Jannat, e kan li trouv bann zafer extraordiner ki ena dan Jannat, li dir, "Mo ti a kontan ki mo pep," savedir sa bann dimoun ki finn touy li lamem, "ki mo pep ti kone, ti trouve ki mo pe gagne dan Jannat, koumsa zot ti pou amenn iman." Donk, mem sa moman la, li ti ena enn traka pou sa bann dimoun la. Alor, Habib An-Najjar, alor, kan finn ariv sa, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, lerla li fer so par. Alor, li dir, "وما أنزلنا على قومه من بعده." Nou pa finn fer desann lor qawmihi, lor so pep, savedir Habib An-Najjar, so pep, sa bann dimoun ki finn refiz pou krwar e ki finn mal azir anver li. Alor, "من جند من السماء." Nou pa finn fer desann okenn jund, okenn larme depi lesiel. Larme depi lesiel, se larme de bann anz. "وما كنا منزلين." E nou pa normalman, pa finn desann mem, savedir, kouma sertin interpret li, kouma sertin tradwir li, nou pa finn anvi mem, Allah dir, desann enn larme de bann anz. Alor, kifer desann larme de bann anz pou vinn detrir sa lavil la? Allah dir, nou pa finn desann okenn larme de bann anz depi lesiel pou fer detrir sa lavil la. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki travay la, li boukou pli fasil ki sa. Pa bizin larme sa. Bann dimoun dan sa lavil la, avek zot lerwa tou, donk zot inn santi zot for. Zot inn santi zot for e zot inn fer dominer avek bann anvwaye, avek bann dimoun ki finn vinn pres tawhid, ki finn apel zot ver lesemin drwa. Allah pa finn bizin de, normalman, enn lot ki li fer, li pran larme, li ale. Allah dir, "Mo pa bizin larme. Mo pa pou fer desann okenn, mo pa finn fer desann okenn larme." Kifer? Parski zot pa merit sa. Si pou desann larme lor zot pou donn zot valer, ou pran gro larme, ou ale, ou pe montre ki ladverser ena lafors. Ou pe donn valer ladverser la. Parski bizin gro larme pou al mat avek li. Non, pa donn li valer. Anmemtan, pou fer enn larme depi bann anz pou vinn detrir bann la, pa diminie valer sa bann anz la, sa bann la pa merit ki anz desann lor zot. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala ki inn fer, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون." Li dir non, finn ena zis إن كانت, إن isi, li montre ki li tou sinpleman finn ena selman, كانت, finn ena إلا, pa finn ena nanye, nou tradwir li koumsa. Pa finn ena nanye, exsepte tou sinpleman enn sayha. Sayha vedir enn kri. Enn dimoun kriye, enn kikenn kriye, nou apel sa enn sayha, sayhatun. Sayhatun wahida, wahida vedir enn sel. Allah dir, pa finn ena nanye apar enn sel kri. Alor ki finn arive? Sayyidina Jibril alayhi salam, enn sel anz, nek li'nn kriye enn kou. Sa kri la, ena telman pwisans ladan ki li finn detrir tou. Li finn aneanti sa bann dimoun dan sa lavil la. Donk, إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Enn sel kri, ala ki zot tou finn tegn. خامدون vedir finn aret tann zot, zot finn silansie, savedir zot tou inn tonbe, inn sek, inn tegn an plas. pa tann zot, pa gagn okenn reaksion avek zot. Enn sel kou lavil la, li vinn dezer. Donk, koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, so pinision finn desann lor zot, e se enn kiksoz ki zot bien merite. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala kontigne. Donk, apre ki li finn detrir sa bann dimoun la, la, nou pou trouve zistwar de Antakiya, li fini dan Soura Yasin. Apre, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou koz avek, li pou dir bann zafer ki pou fer dimoun reflesi. Sirtou, li pou interpel bann dimoun, bann moushrikin dan Makka ki pe refiz pou krwar lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Antakiya, donk, apre, donk, kan bann moushrikin, bann malfeter finn detrir, lavil la finn kontigne. Donk, laba, lerla finn ena bann bon dimoun, bann dimoun ki finn swiv Sayyidina Isa alayhi salam. Donk, lerla nou finn gagn enn lavil ki, kouma dir, bann bon kretien. Mo pe dir kretien la, anfet, kouma mo dir zot, se sa premie, sa lavil la, se premie plas kot, dapre larelizion kretienn, bann dimoun inn koumans, inn reyni pou apel zot mem kretien, seki swiv Isa alayhi salam, Zezi, alor apel zot bann kretien. Se la ki finn gagn premie, dan premie fwa sa apelasion kretien la. Donk, kan mo pe dir kretien la, se bann mousalman sa lepok la ki finn dakor pou swiv Sayyidina Isa alayhi salam. Lerla, apre nou kone lavil la vinn kretien. Donk, ale, ale, kan le kristianism finn falsifie, donk, finalman, zot inn vinn kafir. E lerla bann mousalman, premie mousalman ki finn gagn lavil la, se Sayyidina Abu Ubaida ibn al-Jarrah, radiyallahu anhu. Lerla, li finn sanz, sanz lame avek bann krwaze, tousala, ziska finalman, dan Lanpir Otoman, li finn res an permanans dan lame mousalman. Legliz ki zot inn fer laba finn konverti, finn vinn enn masjid. Dapre bann dimoun ki finn vizite, sa masjid la, li apel Masjid Habib al-Najjar. E laba, ena bann mazar, ena bann tom ki sipozeman pou sa bann dimoun la, Allah kone. Donk, nou kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya hasratan ala al-ibad." Ya hasratan, hasra vedir enn regre, enn remor lor kiksoz ki finn pase, lor kiksoz ki zot finn fer. Donk, ya hasratan ala al-ibad. Al-ibad, se Allah subhanahu wa ta'ala, so bann kreatir, donk, bann kreatir ki mukallaf. Pli presizeman, sa bann dimoun la. Sa bann dimoun ki zot sipoze krwar bann mesaze, me selman zot inn refiz pou krwar. Donk, Allah dir, "Ya hasratan ala al-ibad." Kouma dir, aster la, be ale al regrete lor seki zot inn fer. Zot inn perdi dan dunya e dan axirat osi, zot pou perdi. Kifer? Parski ma ya'tihim min rasoulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ninport kan enn rasoul, enn anvwaye finn vinn ver zot, hein, ma ya'tihim min rasoulin, okenn rasoul pa finn vinn ver zot, illa, exsepte, kanu bihi yastahzi'un, zot finn fer istihza avek li. Istihza vedir fer boufon, kouma dir, diminie li, imilie li, pa donn li valer ki bizin. Alor, kan zot inn fer sa, a sak fwa ki zot inn fer sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn trap zot, finn detrir zot. Nou pou trouve ki dan listwar de Banu Israil, sa se enn kiksoz ki karakteriz zot. Se ki zot mekrwar, zot pa ekout bann profet, bann anvwaye, e bien souvan, zot touy bann profet, bann anvwaye. Fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, kouma Allah dir. Enn parti zot demanti, zot pa krwar, enn parti zot touye. Donk sa se listwar Banu Israil. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, donk, dir zot al regrete aster, parski ninport ki profet ki finn vini, si nou pran lexanp, enn, de, Allah avoy trwaziem anvwaye, la osi zot pa krwar, zot inn avoy, ena trwa anvwaye depi Isa alayhi salam. Lerla, ena enn parmi zot mem, Habibun Najjar, li, li vini, li galoupe, li dir, "O bann pep, ekout bann dimoun ki ena, ki pa dimann zot nanye an retour e ki bien gide." Donk la osi zot pa'nn ekoute. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, li fer reflesi aster. La li interpel bann moushrikin dan Makka e, biensir, par extansion, tou bann dimoun ki vinn apre, ki desid pou pa krwar. Alam yaraw, eski zot pa trouve? Kam ahlakna, eski, alam yaraw, eski zot pa trouve, savedir, dir zot gete aster la, gete zot mem, kam ahlakna qablahum min al-qurun. Avan zot, qablahum, kam, kam vedir komie, komie nou finn detrir de parmi bann من القرون, قرون, pliriel de قرن, ki vedir bann siek. Isi, li pa vedir siek, isi, li vedir bann pep antie. Kan nou trouv pep antie pe servi lemo siek, la, li pe fer konpran sivilizasion. Konbien sivilizasion nou finn detrir avan zot? Nou gagn bann Ad, bann Thamoud, boukou bann أصحاب الأيكة، أصحاب الرس, bann dimoun Faraon. Sa bann la, ki kantite, lot plas, Allah dir, هم أشد منهم بطشا, ouswa قوة, ki boukou pli for ki zot an term power, an term lafors. Bann dimoun Antakya ki ti ena, se zis enn lavil ek so bann dimoun, konpar sa avek Faraon, konpar sa avek bann Ad, bann Thamoud, bann dimoun ki zot ti pe tay montagn, zot ti telman for, zot ti pe tay montagn avek zot lame, zot ti pe fer lakaz. Sa bann dimoun la, zot ti pe pans zot telman for lor later, enn sel kou Allah finn detrir zot. Alor Allah dir, pran leson. Eski zot pa trouve avan zot konbien nou finn detrir? أنهم إليهم لا يرجعون. E sa bann la, zame zot pou retourne ankor. إليهم لا يرجعون. Bann dimoun ki finn detrir la avan, zame zot pou retourn ver, alor la, si nou pe dir, li pe interpel bann moushrikin dan Makka, bann ki pa pe krwar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann ki pe dir li, لست مرسلا, twa to pa enn profet, twa. Alor pe dir zot koumsa, get tou bann ki'nn detrir, zot pa pou retourne. Inn fini sa, zot kont inn fini, pena retourne aster. Alor, la nou trouve, ena enn lot ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقالوا, zot dir, sa dan soura Al-Jathiyah, إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا. Ladan, sertennman, sa se nou lavi dan dunya, nou mor e nou viv. Sertin parmi nou mor, sertin parmi nou viv. وما يهلكنا إلا الدهر. E pena nanye apar letan ki detrir nou. Savedir, zot dir, kan nou viv, letan li fer nou grandi, vieyi, lerla finalman nou mor. Pou zot, lavi li koumsa. Apre fini. E la, sa amenn nou ver enn konsep ki apel ad-duhriya. Ad-duhriya, li sorti dan lemo ad-dahr. Dahr vedir letan, lepok. Alor, se kwa sa? Se enn konsep ase vast. Dan angle, franse, nou pou tradir li kouma le déisme. D-E-I-S-M an angle, deism. Se enn konsep ki anglob boukou bann krwayans ladan. Ladan nou pou trouv ateism, nou pou trouv la reinkarnasion, nou pou trouv, alor, ena enn parti ladan, li ate, li dir non, pena enn Bondie. Donk, li pa krwar dan enn Bondie, donk, definitivman, li pa krwar ki enn zour li pou leve, li pou rann kont. Ena enn parti, li, li dir, ena enn Bondie. Kapav li krwar ki Bondie la inn kree li tou, kouma ti leka de boukou sa bann dimoun la, bann moushrikin dan Makka avek avan, ki ena enn Bondie, alor, me selman Bondie la inn met zot la, zot pou viv, kouma zot dir, نموت ونحيا, nou viv, nou mor, apre fini. Nou mor, nou viv, apre fini, kan inn fini, zot dir, kouma nou trouve plizier plas dan soura Yasin, أإذا متنا وكنا ترابا. Eski kan nou pou mor, kan nou pou fini mor, nou pou vinn lapousier, وعظاما, nou finn vinn lezo, أإنا لمبعوثون, eski pou relev nou? Donk, zot, zot krwayans koumsa, kan inn mor, inn fini, inn fini, pena kont pou rande. Ena enn lot, zot, zot dir, nou pou mor, apre nou pou reviv, nou pou revini. Sa se konsep reinkarnasion. Sa osi krwayans ena, ki kan dimoun la li mor, alor li revinn lor later dan enn lot form. Lerla sa sik reinkarnasion la, samem ki zot apel karma. Enn dimoun swadizan li fer dibien lor later, kan li mor, li revinn dan enn form ki pli ot ki li ti ete, parski li ti fer dibien. Si li fer ditor, li vinn dan enn form ki pli ba ki li ti ete. Koumsa, pou trouve ena dimoun li krwar ki kan so dimoun inn mor, so pros inn mor, li finn vinn enn papiyon. Ena krwar, ena enn legliz dan Lenn, kot pou trouve, li infeste avek lera, e bann lera la bien trete. Kifer? Parski zot panse ki bann dimoun ki inn mor pou zot, zot inn retourn dan form lera. Donk, li ale mem koumsa. Sa nou pe trouve bann krwayans ki li pa tini larout, me selman nou bizin fer atansion, sa bann krwayans la pe fer zot sime, tigin tigin, dan nou bann kiksoz, dan bann kiksoz ki kapav pe vinn inflians nou. Konbien fwa ou trouv karma, lemo karma, karma dan social media? Koumadir, kan enn dimoun inn fer enn zafer, linn gagn so kont, linn fer enn move kiksoz, enn move kiksoz finn retourn lor li, koumadir, li finn pey seki linn fer la deswit, zot apel sa karma. E parfwa nou trouv li kouma enn zafer, nou pe aksepte li kouma enn mo, kouma enn konsep, nou bizin fer atansion. Ki vedir sa? Ki li inplike sa? Alor sa, se bann prinsip koufr. Nou bizin get bien. Mo pe mansionn sa la, parski nou, nou bizin fer atansion e nou bizin ansegn nou bann zenn, nou bann zanfan fer atansion. Avek social media, avek tele, ou pa pou krwar televizion, sinema ki pe fer. Li pe pran koufr, li pe pran shirk dan so form pli absird, posibleman pli komik, pli vilin ki ena, li pe makiy li, li pe fer li vinn zoli, li pe met li devan ou. Azordi, ou gagn dimoun pe konsom shirk atraver bann prodwi media, atraver lamizik, atraver bann prodwi sinema, pe fer boufon avek nou bann profet, alayhimus salam, pe met devan bann sipoze bann divinite grek, romin, hein, ainsi de suite. Donk, nou bizin fer atansion avek tousala. Apre, pe amenn bann sertin bann konsep, nou, nou bizin met an gard, akoz sa, nou bizin konn nou din bien, lerla nou prezerv noumem, nou kapav, sa kapav met nou dan enn pozision pou prezerv nou bann zanfan. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, fer bann dimoun reflesi, eski zot pa trouve avan zot komie finn vini pli for ki zot e finn detrir zot koumsa? Lerla Allah dir, "Wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdarun." E sertennman, zot tou, kullun, zot tou, eksepte, savedir zot tou, pa pou ena nanye personn parmi zot, eksepte jami'un ladayna muhdarun, eksepte ki opre de nou, devan nou, li pou vinn muhdarun, pou fer li vinn prezan isi. Muhdar vedir pou fer li vinn hadir, pou pran li, pou met li devan Allah subhanahu wa ta'ala dan so tribinal. Ninport kisannla, ki li krwar dan Bondie, ki li pa krwar dan Bondie, ki li pa krwar dan larezireksion. Nou pa krwar dan reinkarnasion, nou krwar dan larezireksion. Savedir, biensir, si enn dimoun inn fer lemal, li pou retrouv li, me Allah ki pou fer li retrouv li. Se pa enn sik ki mars par limem, sa pena nanye ki mars par limem. Tou Allah subhanahu wa ta'ala ki fer arive. Tou arive par lord Allah, par mashi'atullah, par Allah so lord, par Allah so dekre. Pena nanye ki pas andeor Allah so dekre. E biensir, pena linzistis ladan. Allah fer lazistis lor later e sirtou apre dan axirat. Donk, zot tou pou reini devan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan deism, dan Duhriya, ena enn lot parti ki zot, zot krwar dan Allah, me selman zot pa krwar dan bann profet. Tousala nou pou trouve, hein, kan nou lir Koran, nou retrouv tou sa bann konsep la. Nou pa kone ki sa bann dimoun ki ti pe dibout kont bann profet, alayhimus salam. Ki zot bann krwayans ti ena? Diferan kalite krwayans ti ena. Diferan kalite malpropte, shirk. Shirk dan diferan form ti ena. Alor, kan nou lir tafsir, lerla nou al konpran enn tipe bann dimoun ki bann zafer zot ti pe krwar. Ena, donk, zot ti pe krwar dan Allah, zot ti pe krwar dan enn Bondie, Allah, ouswa pa kone ki Bondie zot krwar. Selman zot pa krwar dan bann profet. Hein? "Wa ma anzalallahu min shay", kouma nou trouve dan avan, hein? Allah pa finn desann nanye, li. Allah pa finn avoy nanye, zot, pa finn avoy nanye, li dir bann profet la, zot, zot bann sinp dimoun kouma nou, zot. Donk, pa krwar dan bann profet. Lerla, biensir, zot tom andeor, zot tom dan koufr. Donk, "Wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdarun", tre sertennman, pena personn parmi zot eksepte ki devan nou, Allah dir, zot pou debout, e lerla, zot pou bizin rann kont pou tou bann zafer ki zot fer. Yawmul Qiyamah. Donk, sa, donk, li terminn ayat nimero 32. Alor, nou pou aret la zordi, nou kontigne apre, inshallah. Apre, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, so koudrat, kouma li ete, Yawmul Qiyamah. Alor, bann zafer inportan ki nou konpran azordi, se premierman ki kan ena boukou, nou trouv lexanp, enn lexanp parmi boukou bann lexanp, bann ki finn mekrwar dan bann profet, ki finn mal azir anver Allah subhanahu wa ta'ala, so bann anvwaye. Isi, se anvwaye de enn profet. Par extansion, li anvwaye dan le sans ki li pa rasoul, me se enn anvwaye. Alor, li vinn avek mesaz laverite, kan finn mal azir, alor Allah subhanahu wa ta'ala inn trap zot for, hein, "Inna batsha rabbika lashadid", kan Allah trape, sa li bien for sa. Deziem, nou finn aprann, se ki personn pa pou retourn lor dounia, seki mor, seki ale, personn pa pou retourn lor dounia. Li pou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem, nou trouve ki Yawmul Qiyamah, se Yawmul Jaza. Se enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala, li retribie, li fer hisab, li donn sawab, ouswa li donn pinision. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran tousala, tir leson de tou sa bann kiksoz la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan res ferm lor semin drwa, lor semin de bann lor lekel li finn fer so faver parmi bann nabi, parmi bann rasoul, parmi so bann anvwaye, ki toultan nou res dan kote de so bann anvwaye. Allah subhanahu wa ta'ala, so bann dimoun, toultan nou res dan zot kote, mem si mazorite avek zot, ouswa minorite avek zot, ouswa mem si nou tousel avek zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan res lor semin drwat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sikse dan dunya ek dan akhira. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.